Ah, nniɣ-ak-id. Ayen ak-d-iniɣ, nniɣ-ak-t-id. Nniɣ-ak-id, Crif-nneɣ d amɣar azemni. Win yebɣan ad t-ifhem, ad t-ifhem, win yebɣan ad t-ifhem, ad iqelleb ad t-ifhem. Donc, azul fell-awen. C'est Hakim Iɣila, c'est le président du comité de village Tagragra. Ad d-nini anṣuf yes-wen deg ɣur-neɣ ɣer Tagragra. Donc, ass-agi nhegga-d leqdic d asmekti, ass-agi yewweḍ useggas segmi ɣ-iǧǧa tgejdit n ccna taqbaylit, Crif Ḥamani, ad yesgunfu di talwit. Donc, ass-agi nhegga-yas tajmilt, leqdic kan meẓẓiyen i s-d-nhegga dagi, meẓẓiy par rapport ar Crif. Donc, nhegga-yas-d un recueillement, nesɛa un recueillement, ncallah, dagi, akka cwiya, ncallah, dagi di tenṭelt-is, le dépôt de gerbe de fleurs. Umbeɛd nesɛa lfatiḥa, bien sûr. Nesɛa dagi ɣur-neɣ après une prise de parole gar imeddukal-is, ugad i t-issnen, ugad i d-iɛacen akked-s, ugad i d-yekkren akked-s, tawacult-is. Umbeɛd nesɛa une collation. Wa d-nini ad yesgunfu di talwit, amkan-is di ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ncallah. Tanemmirt-nwen. C'est bon. Voilà, هذا هو. Anda wala d-yewwi lbuki? Donc, on vous invite à une minute de silence, s'il vous plaît. Tanemmirt-nwen. Donc, tura ad nefk i ccix-nneɣ ad ixdem lfatiḥa, ma ulac uɣilif. Dɛwa lxir. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Iyyaw lfatiḥa n lmerḥum-agi Ḥamani Crif. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad t-ig Rebbi n at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, n at ssaɛd ssaɛda, ad t-ig Rebbi n lhemm lmeɣfira, ncallah. آمين. اللهم إنك عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، وأنت أعلم به وأنت أعلم المحسنين، فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. الحمد لله رب العالمين. I warraw-is, i watmaten-is, ad asen-iṭṭef Rebbi afus. Ad asen-d-yawi Rebbi ṣṣber, akka ad asen-d-yewwi ccfa, akken ad asen-d-yewwi ccfa, ncallah. Ad ig Rebbi ur ttmundun ara. Ad yili Rebbi di lɛawen-nsen. Ad aɣ-yawi Rebbi lferḥ-nsen, ncallah. Ad ig Rebbi anda ddan di aman, anda ddan d yis-sen. Am arraw-is, am atmaten-is, am yessi-s, am yessetma-s akk, ncallah. Amin. Amin. Nerza-d ar Crif Ḥamani, d aseggas amenzu seg wasmi yewweḍ leɛfu Rebbi. Ad s-nini i yimawlan-is, ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber. De toute façon, amekkan-is mazal-it yella. D anaẓur i ixedmen aṭas ɣef teqbaylit, d win yesɛan awal lqayen, d win yessnen taqbaylit, d win yessnen d acu mi qqaren laṣel, d win i yettfeṣṣilen awal. Ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma. Nekki d weltma-s n Crif Ḥamani. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi. Crif yeǧǧa-yaneɣ. Xas yeǧǧa-yaneɣ, meɛna yeǧǧa-yaneɣ. Tayagga yekfa igiɣ-nni d-yeǧǧa. Ur d-yufi ara ad agmen akk seg-s lɣaci. Crif-nneɣ d amusnaw ameqqran. Crif-nneɣ d ṭṭbib n tnefsit. Ass-iḍ i tuɣac-is ad teḥyuḍ. Ṭṭbib d ddwa, netta d ṭṭbib n wawal. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi, ur nettettu ara asmi ɣur-s. Ad ig Ṛebbi di ṛṛeḥma, ad ig Ṛebbi akk ifennanen-nneɣ akk di ṛṛeḥma. Ad ig Ṛebbi akk di lǧennet. Ugad yedder ad iɣzif leɛmer-nsen, ugad yemmut ad ig Ṛebbi di ṛṛeḥma. Meɛna nettḥissif aṭas, aṭas, ad truḥen akk iqdimen-agi, ruḥen akk ǧǧan-aneɣ mliḥ. Iruḥ yuma-agi Ḥasan Ɛebbasi, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi, netta akk Crif-nneɣ, u yerna ciṭ gar-asen. Nekk ad k-d-iniɣ a Crif Ḥemmi Crif-nneɣ, les cassettes-is akk di ṭṭunubil n Crif. Ad fell-asen akk yeɛfu Ṛebbi, ad fell-asen isemmeḥ Ṛebbi. Ad ɣ-teǧǧ tigejda, tigejda i truḥ. Tigejda i iɣellin deg ifennanen-agi ma ruḥen. Nekk i k-d-iniɣ yiwen ma ruḥen akka i ttḥussuɣ-asen am akken deg uxxam-nneɣ i ruḥen. Am akken d atmaten-iw akk lliɣ. Crif-agi-nneɣ akk wigad-nni akk mmuhen am netta. Ǧǧan-aneɣ, ad ten-ig Ṛebbi di ṛṛeḥma, ad ten-ig Ṛebbi di lǧennet. A wi d-yufa ad d-ikker uxayaf-agi akk, d-ikker uxayaf-agi amecṭuḥ, ad refden akk ihḍuren-nsen, ad refden akk tuɣac-nsen, ad refden akk acu d-ǧǧan. Neɣ aya, a wi d-yufa ur ttruḥ ara wayen i d-ǧǧan. Nihni ugmen-d seg imeqqranen, imecṭaḥ ad ugmen sɣer-sen. Neɣ akkagi? Ad fell-asen akk yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi, kunwi ɛeslama-nwen, mṛeḥba yis-wen. Anda hla swiɛt truḥem, anda hla swiɛt tbeddem. Kunwi ɣ-d-isbanayen, kunwi ɣ-id-tekksen ixiq. Ya Ṛebbi ad aɣ-tiyim. Ya Ṛebbi anda heddem, yeɛni akk udwen. Ad tawim lbaraka syagi. Ahat, awen-iniɣ ruḥeɣ di lehna. Tameqqrant i d-yernan fell-as. Ad d-iniɣ ɛeslama-nwen akk ar dagi ɣur-neɣ, ya Ṛebbi tewwim akk lbaraka syagi. Muḥ Crif-nneɣ ass-agi yewweḍ fell-as useggas. Ismektay-aneɣ-d, ismektay-aneɣ-d ass-nni n wayeg iruḥ. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi. Yeǧǧa-d i lǧil-agi akk ad d-iḥun, ncallah ad ḍefren abrid-is. Azul fell-awen, dagi Jami Kerja, chanteuse kabyle. Sagi aql-aneɣ di Tagragra, nusa-d i wakken ad nerr tajmilt i Dda Crif Ḥamani, ad t-yerḥem Ṛebbi. Donc, aql-aneɣ ad nesṭerḥem akka di teswiɛt ɣef ṛṛuḥ-is, lakked twacult-is, lakked leḥbab-is, seg ifennanen, seg wigad i d-yusan si yal tama. Ad d-nini ɛeslama-nsen irkelli. Donc, voilà, ad d-iniɣ ɣef Dda Crif, d lɛebd i ssneɣ s tezlatin-is, s yes i d-nekker. D tizlatin izuzunen, tizlatin daɣen yessakayen. Donc, tamusni-inu akkagi d-tebda, imir daɣen i mugreɣ-t-id plusieurs fois, tettunefk-iyi tegnit. Ufiɣ ccna-ines lakked le comportement-ines n yal ass, c'est-à-dire kif kif, ur tendemmayeḍ ara ma yella tqerbeḍ ar ɣur-s, axaṭer-nni ad tafeḍ l'intelligence, ad tafeḍ la sagesse, ad tafeḍ le respect. Voilà, donc aṭas ad d-lemdeḍ sɣur-s si tezlatin, u win i t-iqerben daɣen aṭas i d-yelmed si le comportement-ines. Ad d-iniɣ, ad t-yerḥem Ṛebbi, voilà, win ur nettu ara, amzun ur yemmut ara. Ilaq ad nsell i tezlatin-is, ad d-nessekfel tigad ur nessin ara, tigad nessen daɣen-nni, ad neqqim nessen-itent. Voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, a gma Ḥamid, imi yal tikkelt tettiliḍ di ttiɛad, akkagi, ama d tijmilin, ama d les événements-nneɣ culturels, tanemmirt. Tura nekkini ass-agi usiɣ-d ar taddart Tegragra, Allah ibarek u ṭṭayeb u ṛṛeḥman, am akken akk ttsellimeɣ akk ɣef warraw n Tegragra, ɣef lwacul akk n Tegragra, s iqder d ameqqran i d-usiɣ ar taddart-agi, i yellan d iḍuyan-iw, Crif Ḥamani d amɣar n yelli, i ḥemmleɣ aṭas, i yeɛzizen fell-i aṭas. Iruḥ yeǧǧa-yaɣ, ma deg win-nneɣ ur ten-tettu ara. Yeǧǧa-d agerruj, yeǧǧa-d taqbaylit taqurant, ɣas akk neḥfeḍ imeslayen, ncallah yeqqum agad ad teddun, ur tettun ara imeslayen-is, d lakul i ɣ-d-yeǧǧa. Yeǧǧa-yaɣ-d ccna taqurant icebḥen aṭas n tmaziɣt-nneɣ, ulac acu ur iɣenna ara. Crif Ḥamani ur ṛwiɣ ara aṭas n wawal seg imi-s, s leqder-is, uyama nemẓer, yettmeslay kan ɣef teqbaylit, yettmeslay kan ɣef tmaziɣt, iḥemmel tanaṣlit-is, iḥemmel arraw n tmurt-is, iḥemmel la Kabylie-ines. Nekkni aql-aɣ irkelli, ayen akk i d-yeǧǧa ur t-ntettu ara. Ad d-ifk Ṛebbi leɛqel, ṣṣber i warraw-is, Allah ibarek, yeǧǧa-d axxam yeɛmer. I yettuɣaḍen ḥaya udem-is Dda Crif. A Dda Crif, ur k-tettuɣ ara iman-nni ɣur-k. Ḥaya wa iẓiden i yellan gar-aneɣ, d iḍuyan n lɛali i kesbeɣ, i tkesbem. Wa i k-yeḥmed Ṛebbi, teǧǧiḍ-iyi-d axalaf i yellan Mḥed Dilan, mmi-s n Riḍa, ɛziz fell-i aṭas. Tura Allah ibarek d argaz, wa i k-yeḥmed Ṛebbi, sɛiɣ axalaf-inek. Sgunfu di talwit a Dda Crif. Ncallah ad tiliḍ di lǧennet, di ṛṛeḥma, kkes ugur i wul-ik. Taddart akk n Tegragra ur k-teǧǧi ara, Iɛercen Bni Dwala ur k-ǧǧin ara. Ɛzizeḍ fell-aɣ, nḥemmel-ik aṭas. Isḥib Ṛebbi ɣef axxam-ik, ad d-ifk Ṛebbi lkuṛaǧ d ṣṣber i twacult-ik, i Yamina, as-iṭṭef Ṛebbi afus. Ad ɣ-iḥrez Ṛebbi akk arraw-ik, iḥrez-aɣ akk tasa-nneɣ. Ad ttmeslayeɣ ɣef Mḥed Dilan, mmi-s n Riḍa. Allah ibarek, mi twalaḍ kečč i walaɣ. Axxam n yergazen d axxam n yizmawen. Ǧǧiɣ-awen akk yehna ay at Tegragra, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer-wen, s leqder ameqqran. Ǧǧiɣ-awen yehna ay at Uṭayeb Uṛeḥmun. Tazwara, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, mṛeḥba yes-wen ar dagi ɣer-neɣ, ar taddart n Tegragra. Nekkini d yelli-s n weltma-s n Crif Ḥamani, d yelli-s n weltma-s. Aql-aɣ ass-agi c'est la première anniversaire-ines seg wasmi yemmut. Aql-aɣ nerza-d ar dagi ɣur-s s aẓekka. Ad d-nini akulli wigad i d-yusan agi ɣer-neɣ ass-agi, ɛeslama-nsen akulli, mṛeḥba yes-sen. Tanemmirt-nwen akk imi d-truḥem ar dagi ɣer-neɣ, ɣer l'anniversaire-agi-ines tamezwarut. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen. Nekkini d Masiba. Ttɣenniɣ akka ciṭuḥ, xeddmeɣ sinima. Donc, acu ad d-iniɣ ɣef Crif Ḥamani, ad t-irḥem Ṛebbi. Nekkini ur yi-s-tefka ara tegnit, yeɛni ad t-issineɣ en personne. Meɛna nessen-it seg wasmi d-nekker, nufa-t-id akkaki seg wasmi bdan ccna. Nessen-iten à travers les chansons i ttɣennin. Yeɛni yettban d amɣar azemni. Lehdur-is reznen, yettṛebbi-d lǧil i wigad i s-ismeḥsisen, yettmuddu-yasen l'éducation à travers les chansons-ines, yesɛa la mélodie yelhan, yessexdam les paroles yelhan. Donc, d ayaki kan i ssneɣ deg-s, ur yi-s-tefka ara tegnit ad t-id-waliɣ en personne. Walaɣ les galas-ines akkaki, asmi ixeddem les galas di la Maison de la Culture, ḥeḍreɣ akkaki i les galas-ines. D ayaki, ttmenniɣ-asen ṣṣber i twacult-is, yeɛni. Netta win yemmuten yeǧǧa-d amzun ur yemmut ara, ama d nitni, d aɛeggal, ad t-ttwalin, yella lxayal-is, nekkni nettwali à travers les chansons-ines, mazal nsell-as-d. Voilà. Nettmenni-yas ṛṛeḥma n Ṛebbi. D ayaki ara d-iniɣ. D aseggas ɣef tmettant n Dda Crif Ḥamani, ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Di tazwara ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt yakk yal yiwen i iḥeḍren ass-agi yid-neɣ. Tanemmirt i useqqamu n taddart Tagragra, tawacult n Crif Ḥamani. Monsieur le maire avait dit tout à l'heure, nemlal-d di leḥzen parce qu'on a perdu un artiste, on a perdu un homme. Nekk ad d-iniɣ, xas ulamma d leḥzen, c'est aussi une célébration, parce qu'on célèbre une œuvre qui est monumentale. D awezɣi d akken ad d-nini Crif Ḥamani nezmer ad t-nettu, neɣ taẓuri tezmer ad tettu. Ayen d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda. Autant qu'artiste, autant qu'homme, xaṭer nniɣ-t-id, qqareɣ-t-id yal tikkelt, d win ikecmen yakk ixxamen-nneɣ, d win i d-yellan d aɛeggal n yakk tiwaculin. Par son œuvre, il a marqué notre culture, idles-nneɣ, yefka-d i yidles-nneɣ, yefka-d i umezruy-nneɣ, yefka-d i teqbaylit, qqareɣ-t-id diɣen, taqbaylit, c'est un savoir-vivre et c'est un savoir-être, et Crif Ḥamani, c'était des leçons. Ses chansons, c'est des leçons de vie. Donc, ur nezmir ara ad t-nettu. Ayen d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda. Merci, bien sûr, i twacult diɣen n tɣamsa i yellan, i iḥeḍren yid-neɣ ass-agi. Meqqran, on avait parlé de la création d'une fondation. J'espère sincèrement que ça va être fait. En tous les cas, vous avez tout notre soutien. La création d'associations, de fondations permet la préservation d'une mémoire. Je citerai la fondation Matoub Lounès, Malika dagi gar-aneɣ, fell-as yeɛfu yerḥem Matoub Lounès, yakk diɣen inaẓuren-nneɣ. Yal yiwen, il a laissé une empreinte. Yal yiwen, il a donné de sa vie, de ses connaissances, son expérience i yidles-nneɣ. Donc, je vous souhaite vraiment plein, plein succès dans cette réalisation. Nekkni, autant que direction, mais aussi autant que citoyenne, autant que admiratrice de Chérif Hamani, fan de Chérif Hamani, aql-aɣ dagi, i wakken ad nessebded agerruj i d-yeǧǧa, i wakken tisuta timaynutin ad d-agment sɣur l'œuvre de Chérif Hamani. Tanemmirt-nwen. Axir fell-awen, azul fell-awen. Bon, je m'appelle Belkacem Hamas. J'habite à Alger. Zedɣeɣ di Lezzayer, zedɣeɣ di Susṭari exactement, du quartier anda i yezdeɣ akud-i Crif Ḥamani, fell-as yeɛfu Rebbi, akud-nneɣ, je peux pas, akud-nneɣ, di Lezzayer, di Sidi Bic, un quartier di Susṭari, isem-is Sidi Bic, yella yezdeɣ akud-nneɣ, cfiɣ-as dans les années 70, bien sûr. Et on a bien vécu dinna. C'est un ami, akked watmaten-iw, akked la famille Ḥemmas, yella ileḥḥu akked-sen bezzaf, parce que Leqbayel akk dinna, la ttɣaman kif kif, la, yella yettɣenni deg quartier-nneɣ, la nettprépari-yas, nettruḥu à les pompes d'essence, nettawi-yas-d abidun, abidun n zzit carré, winna n zik, yettarra-s asɣar, yettarra zzbib, yettɣama akka deg quartier-nneɣ, yekkat, yettɣenni. Acḥal sna di ɛmer-is imir? Voilà, les années 74, 75, 76, les années-nni, parce que j'étais moi jeune, j'avais 10 ans, 12 ans, 12, 13 sna di leɛmer-iw, lweqt-nni. Netta ifat-iyi waḥed 10 ans gar-aneɣ, 10 à 12 ans gar-aneɣ, c'est tout. Mais j'étais jeune, j'étais, lliɣ meẓẓiyeɣ, mais atmaten-iw meqqrit. Sɛiɣ xuya Muḥemmed, c'est un ami, akked-s, mmi-s ɛemmi Racid, c'est la famille Ḥemmaẓ, llan d atmaten. Yella Muḥemmed, yella Flisi, yella yiwen isem-is Flisi, la famille Boubeker, Rezqi, Ɛaziz, la, voilà, wigagi llan akk quartier yiwen di Sidi Bic, di la Casbah Sustara. Llan ttɣaman akkenni, ttqeṣṣiren akkenni, qqaren akkenni. Llan, yella yeqqar di Lezzayer daɣen, qqaren akkenni. Alors nniɣ-ak yella yettɣimi akka yiwen n wemkan zdat n wexxam-nsen, tameddit, yettaṭṭaf abidun-nni akked zzbib, ad s-yerr zzbib, yallah. Yella yettqeṣṣir, yella yettɣenni, ayen, voilà, yettɣenni. Yettɣenni ɣef les anciens, Slimane Azem, ɣef les anciens chanteurs-nneɣ. Yella yiwen en face-nneɣ d amɣar, Dda Muḥ fell-as yeɛfu Rebbi, yella yeṭṭalay, ma t-isel ixeddem, yeṭṭalay, yessas isel. Mbeɛd isemma-yas, ad ken-d-fkeɣ un surnom, isem-is Crif Trentren. Ayɣer isemma-s Crif Trentren? Parce que yekkat bien abidun-nni n zzit, yekkat mliḥ rrica. Ma s-isel, ad yeffeɣ, ad yeqqim, ad yesṭer. Yella yeqqar-as, wellah ya Crif, ṭewwel la tqeṣṣer ɣir netta, txurǧ un grand chanteur, subḥan Allah. Azul, merḥba yes-wen ass-agi ɣer Tegragra. Nekkini Mass Abruz Deḥman, le maire la commune n At Meḥmud. Ass-agi aql-aɣ dagi ad ncélébri aseggas seg wasmi yewweḍ yeɛfu Rebbi unaẓur-nneɣ Ḥamani Crif, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, c'est un événement triste, mais akka, on est obligé d'honorer les mémoires de nos ancêtres et des personnalités de notre région. Am akken-nni, am netta, am Maɛṭub, am Mulud Firawn, am Ɛellic Racid, ainsi de suite, parce que notre région, c'est une région i yesɛan des grandes personnalités. Inchallah, s nekkni s l'APC, s les comités de village, s les familles-nsen, on va s'organiser à créer des événements akkagi, ur ttettun ara, ad ilin toujours vivants. S wigah, parce que c'est des gens, c'est la trempe, s wigah-nni i iruḥen, xas si ddunit ruḥen, mais isem-nsen ad iqqim éternel. éternel, di lebda, akkagi ad ten-id-nsadder, ama s nekkni, ama s les générations i d-iteddun. Azul fell-awen. Aql-aɣ nerza-d ar dagi, ar Tegragra, le premier anniversaire la mort n Crif Ḥamani, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Acu ara d-nini ɣef Crif? Yeǧǧa-yaneɣ, yeǧǧa-yaneɣ, ad t-yerḥem Rebbi. Xas akka yeǧǧa-yaneɣ, mais yeǧǧa-d aussi, yeǧǧa-d aṭas n ccna, yeǧǧa-d, yexdem ixeddim lqayen, yexdem lḥaǧa yeṣfan, lḥaǧa tazedgant, d afennan ameqqran. Ad ɛezziɣ tawacult-is, ama d Meqqran, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is nniḍen irkelli, ama d taddart-is Tagragra. Siniɣ di Rebbi yeǧǧa-awen-d lbaraka. Xas immut ur immut ara, gar-aneɣ, netta i d-aɣ-d-isemlalen d'ailleurs. Akka, acu ara d-nini, aṭas i nexdem akked-s, aṭas, ur nebni ara ɣef tiyita, yeɛni. Ur nebni ara ɣef tiyita-agi, yehlek. Neḍmeɛ aseggas-a, mi s-nexdem l'hommage di radio Tizi Uzzu, il était bien portant, neḍmeɛ ad yeḥlu et tout. Et finalement, rna 3 neɣ ma 4 mois après, yewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà, chacun son tour, ya Rebbi, yeǧǧa-yawen-d lbaraka. Voilà, je me présente, Crif Ḥakimi. Nekk akked Crif akken d-nekker. Netta c'est un 56, nekk 55, ɣelbeɣ s useggas. On a fait l'école Tizi Hibel ensemble. Ur nemsefraq ara armi ɣ-tefreq ddunit. Armi ɣ-tefreq ddunit, voilà. Nekker-d akkenni, seg ddan dun ddara. Taqcict lɛali, am gma, wellah ar am gma. Asmi yemmut, wellah ar iruḥ nnefs i iruḥen si ṣṣura-w. Il y a une partie de moi-même qui est partie avec lui. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà. Crif yeǧǧa-d agerruj. Iruḥ yeǧǧa-yaneɣ-d agerruj. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah amkan-is di lǧennet. Ama s ad nernu akk ar ɣur-s. Akka. D tagi i d ddunit, akka. D tagi i d ddunit, la vie continue, akka. D ayagi ara wen-d-iniɣ. Bonjour, je suis Halish Nasser. Donc voilà, je suis Tegragra. De passage de Paris, je viens à mon village natal. Donc Chrif, c'est quelqu'un que j'estime énormément. C'est un grand artiste, hein, comme tout le monde le sait, hein. Au niveau d'Algérie, c'est... On n'a pas de mots. Cette disparition nous a fait beaucoup de mal. Mais bon, aujourd'hui, c'est sa fête. Ça fait un an qu'il a disparu. Et nous venons lui rendre un hommage. Pour moi, c'est comme de la famille. Bon, voilà, c'est par rapport à ma grand-mère, je crois. C'est un peu de la famille, donc je suis un peu attristé. Je suis abattu, mais bon, paix à son âme, que Dieu le bénisse, et puis voilà. Donc, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, azul akk i wigad akk i ɣ-d-yettwalin. Nekkini, Meqqran Neṣṣaḥ, le président de l'association Mulud Firawen, tidukla tadelsant Dda Lmulud At Caɛban. Ass-agi d awezɣi, d awezɣi ad nettu ass yecban ass-agi. Anda iruḥ yiwen wergaz, nnif, lḥerma, tirrugza. Wagi aseggas-agi ɣef tmettant n gma-tneɣ Crif Ḥamani. Crif Ḥamani, nekkini ad d-iniɣ ssneɣ-t, Crif Ḥamani amedyaz, Crif Ḥamani acennay, akk Crif Ḥamani lɛebd, lɛebd. Crif Ḥamani acennay, amedyaz, ayen i d-nniɣ fell-as nekkini drus. U yernu ssnen-t yakk tamurt n Leqbayel s umata, akk yeffeɣ akkin mi tamurt n Leqbayel yeffeɣ. Di Lezzayer, d-nini akk timura yakk i ɣ-d-iqerben, yeffeɣ. Ayɣer? Axaṭer Crif Ḥamani, ma ad d-tiniḍ, lecna-ines neɣ isefra-ines, iɣenna ɣef tala n tala. Crif d yiwen yefka aṭas i tutlayt, yefka-d aṭas i yidles, yefka-d aṭas i tmetti. Crif irebba tisuta. Crif ur iɣenna ara kan ɣef wass-a, iɣenna ɣef wayen iɛeddan, ɣef wayen ara yilin di teswiɛt-agi akked ayen ar zdat. Ihi, mazal Crif Ḥamani, mazal leqdic-ines ur d-iban ara aṭas deg wayen yeɛnan imusnawen, axaṭer tura imusnawen, isdawanen, wigad yeɣran di l'université, mazal ad sqerdcen, ad ṭṭfen ayen akk-lli f ay yecna Crif Ḥamani, mazal ad xedmen des thèses fell-as, mazal ad arun tiktabin, mazal ad d-iffeɣ, axaṭer d agerruj. Nniɣ-d d tala ur nfennu ara, d tala kwanda mazal ad d-nagem, ad d-nagem. Axaṭer nenna-d Crif ur iǧǧa acemma. Crif iɣenna ɣef laṣel, Iɣenna ɣef teqbaylit, taqbaylit, akken i tt-nettwali s nnif-ines, s lḥerma-ines, s tirrugza-ines. Crif iɣenna daɣen ayen akk i yesɛaca tmetti d uguren, d ayen swayes afrun timsal. Daɣen yella Crif Ḥamani daɣen amdan. Crif Ḥamani amdan, d amdan rqiq. Ẓẓerb-ines rqiq. Crif aql-aɣ deg yiwet n taddart i nezdeɣ, Crif ur ttzeggireḍ ara ar lxir. Crif ur ttzeggireḍ ara tcemlit. Crif ur ttzeggireḍ ara s ayen yelhan. Crif Ḥamani d yiwen yettɛawan wigad inxaṣṣen. Nekkini ad d-iniɣ kan akkagi, tidukla-nneɣ Mulud At Ceɛban, Mulud Firawen, asmi truḥ-d la chaîne 2, Saɛid Friḥa, nessawaḍ-as azul d aḥmayan, ixdem tadwilt-nni ccbaḥa n taddart, dɣa akk anda akkenni i nesɛa tazeqqa, le siège de l'association Mulud Firawen, Crif iɛedda seg Tagragra, iwweḍ-d dinna ɣur-neɣ, qqar-as amkan-nni la mairie, annar At Ɛli, neḥbes-it-id, mi iɛedda din neḥbes-it-id, comme Saɛid Friḥa d ameddakel-is, nni-as a Crif, est-ce que ad tekkiḍ di tedwilt-agi, Saɛid Friḥa, ccbaḥa n taddart. Crif Ḥamani istasyuni 505-ines, yeddem-d amundul, yettekka di tedwilt-nni, yerra-yas-d, yefka-yas-d ccbaḥa, yefka-yas-d udem yelhan i tedwilt-nni. Daɣen Crif Ḥamani, en 2013-nni, asmi nxemmem le centenaire n Mulud Firawen, sliɣ yusa-d, axaṭer izdeɣ dinna di Tizi Uzzu, Krim Belqasem, anda dinna, nekkini dinna i d-mugreɣ. Nniɣ-as a Crif, ad nexdem un centenaire, Crif, ad nexdem un centenaire Mulud Firawen. Amek, est-ce que deg uxxam n yidles Dda Lmulud At Mɛemmer, est-ce que ad tettekkiḍ ad tecnuḍ? Yenna-k, ẓriḍ ameqqran, Mulud Firawen, Dda Lmulud, netta i ɣ-d-irebban, neḥfeḍ ɣur-s aṭas, ur nezmir ara ad naker taqejjirt ar deffir. Yenna-k, aql-i, tura i d-wwḍeɣ qibel si Fransa, waqila nnhar mi d-yewweḍ si Fransa, nruḥ nexdem yiwet akkenni n tmeɣra dinna, ur ixdim même pas les répétitions. Cfiɣ illa yemsawed gar Derkum Aderabki, Murad Duhil Aserčen Čaqa, netta amundul, yenna-k-id d taderɣalt ad ččen warraw-is, nekcem nexdem agala, nexdem agala igerrez mliḥ, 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 yefreḥ, yekfa lgala-nni, yeddem-d agiṭar-nni, yenna-k yeɛǧeb-awen yaḥay, yeṭṭef iberdan-is. Donc, ihi, Crif Ḥamani d yiwen mkul tikkelt ad teḥwiǧ tmetti, neɣ ad teḥwiǧ akkagi, teḥwaǧ-it yidles-nneɣ, neɣ tutlayt-nneɣ, yettili-d di ttiɛad. Tura ad d-nini Crif d ṣṣeḥ, lǧetta-s truḥ, imeɛna ayen akken i d-yeǧǧa ur ifennu ara. Axaṭer-nni d aɣerbaz, mazal ad ɣren, ad ɣren akkenni, ad ɣren yes aṭas, aṭas, aṭas n tsuta, daɣen d tal. Nekkini a gma, nekkini Akli Lḥusin, usiɣ-d seg Wat Wagennun, Si Rabeḥ d aḥbib, Si Muḥ-nsen, Crif d aḥbib, ayen i d-nniɣ drus fell-as. Yenna-k wagi d amɣar azemni, d amɣar deg yemɣaren izemniyen. Vraiment, yeɛni, rien à dire. Qqaren, zemreɣ ad t-id-iniɣ akken ad s-d-ɛiwdeɣ. Lxedma n Crif Ḥamani, la yalid wa lam yulad. Ur d-ittlal. Vraiment, ma ca Allah. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul a Ḥamid, azul i Ḥsen Almas ata dagi akked-i, azul akk fell-awen, wigad ad d-iwalin tadwilt-agi n Ḥamid. Aql-aɣ di Tegragra, tamettant tamezwarut, lmut n Crif Ḥamani, fell-as yeɛfu Rebbi. Kini wala sḥassfeɣ s yiwet lḥaǧa, a Ḥamid, ur bɣiɣ ara ad d-mmeslayeɣ dagi, balak ahat ad iyi-akuzin, ur ẓriɣ ara. Mačči annect-agi i ilaq ad d-iruḥ n lɣaci ar Crif Ḥamani. Ama d les artistes, ama d lɣaci wiyaḍnin, acba ya Rebbi, d acu ara yettraḥen, icaḍ neɣ werɛad yewwiḍ neɣ ur ẓriɣ ara, akka ad d-iniɣ, c'est malheureux de voir lecɣal am igad-agi. Acu ad d-nini, Crif d ameqqran, ad yeqqim d ameqqran. Xas yemmut, nekkni ɣur-neɣ ur yemmut ara, d lǧessa-s kan i iɣaben. Yeǧǧa-d ayen ur nfennu. A wi ttafen ad nessemɣer yiwen mi akken i yella di tudert-is, mačči arma iruḥ, mbeɛd ad nissin lqima-s, neɣ ad nissin belli ad t-nerr d ameqqran. Ayɣer ur t-nettarra ara kan mi akken i yella di ddunit, ad d-iwali, ad d-yini acu i iwala, ad d-yini ayen yettxemmim, ad t-nprofiti mi akken i yella yedder, mačči arma d mi akken i yemmut. Awal-iw ar da. Azul fell-awen, akken d-yenna Dda Belqasem, S lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dagi, ar Tegragra, ar taddart n Crif Ḥamani, anga i yenṭel. Ad k-iqerḥ cṭaḥ wul-ik ma ad d-tafeḍ akka-yi, ad d-tafeḍ lɛibad qqimen d imɣaren, d imeddukal-is neɣ ur ẓriɣ ara, ad tafeḍ usawen-agi qqimen ur d-ruḥen ara ɣer dagi, ur neẓri ara ayɣer. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ a gma Ḥamid, i Leqbayel akk i d-ismeḥsisen, Crif Ḥamani iɣenna taqbaylit, slan-as Leqbayel, a ufan a Rebbi, tijmilin as-yuɣalen s teqbaylit, ulac ayen nniḍen. Akka a gma Ḥamid, tanemmirt-nwen, tanemmirt i la famille Crif Ḥamani i ɣ-d-ixedmen l'invitation, aql-aɣ nerza-d dagi ɣur-sen. Nessaram toujours, toujours, aql-aɣ akked-sen, d ayagi ara d-nini. Tanemmirt-nwen a gma Ḥamid. Azul fell-awen. Acu ara ak-iniɣ, lukan i lebɣi ad d-nruḥ ɣer Tegragra, aql-aɣ di Tegragra tura akkagi. Lukan i d lebɣi ad nruḥ ad yili gar-aneɣ Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Crif, c'est quelqu'un, tamezwarut iɛawen-iyi nekkini. Iɛawen-iyi, xedmeɣ yid-s les galas, les derniers galas akk i yexdem. Di la maison de la culture, nexdem théâtre communal, nexdem di la radio chaîne 2. Ineggura irkelli, mbeɛd yuɣal iruḥ ɣer Fransa, voilà. Donc, nekkini dagi ttiliɣ di tmurt. Dommage. Mbeɛd nesla yehlek, akka, après, bon, yewweḍ leɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ɣas netta yewweḍ s anga naweḍ irkel. Ccɣel-is ad iheḍren fell-as. Mačči d nekk ad iheḍren, ur sɛiɣ ara ad iheḍren f ayen i yexdem Crif Ḥamani. D ccɣel-is seg wasmi i yebda, lḥemdullah, nekkini n wid i yecban, ttṛaǧuɣ ma ad yessufeɣ ajdid. Axaṭer yettawi-d ajdid. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah, lḥemdullah, atan yeǧǧa-tt-id teɛmer, tawacult-is, arraw-is, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ḍemɛeɣ daɣen wigad ad d-iruḥen, ad d-ileḥḥun deg ifennan-agi la d-ittban irkelli, ad tban later n wigi kan, ad tban later n tmital-agi n Crif d wiyaḍ. U ad aɣ-ṭixren kan i qqaren i tririt n yifeẓ. Crif, fell-as yeɛfu Rebbi, iḥemmel ihedder s lemtul. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen lehna. Amezwaru, azul fell-awen, azul akk win aɣ-d-iwalin. Ass-agi d akken teẓram d ass amulli amezwaru n tmettant n Crif Ḥamani. Aql-aɣ asqamu n taddart Tegragra d twacult-ines. Xedmen-as ayen i d-yewwi lḥal ad xedmen. Tamezwarut ad d-nini akk i wigad i d-yusan, mreḥba yes-sen. Ass-agi ḥanu d lḥal i d-aɣ-d lebɣi igerrez. Crif Ḥamani, c'est quelqu'un ad d-nprésenter en tant que citoyen n taddart. D amdan akka, d amdan rqiqen, d amdan yettqadaren iman-is, yettqadaren lɣaci. Nekker-d yid-s, nekk d lǧar-is, axxam d lǧiran. D bnadem, yeɛni, ad tqeṣṣreḍ akked-s. Yesɛa une culture, que ce soit s teqbaylit, d bab n teqbaylit, ma bɣiḍ s taɛrabt yewjed, ma bɣiḍ s trumit yewjed, yesɛa timussniwin, Allah ibarek, d amdan, ad tɣimeḍ akked-s, ur trebbuḍ ara ɣim akked-s. Simple, rqiq, yetturebba, ma sha Allah. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as yesmeḥ Rebbi. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ ɣef Crif-agi. Tanemmirt-nwen. Azul akk fell-awen, mreḥba yes-wen irkelli ar dagi ar taddart-agi-nneɣ Tegragra, s lferḥ d ameqqran i d-tellam akk dagi ar s idisan-nneɣ, ar s idis n Crif Ḥamani. Xas akka yewweḍ leɛfu Rebbi, d aseggas amezwaru deg yewweḍ leɛfu Rebbi, nessendef-d lǧerḥ, mačči d lǧerḥ amecṭuḥ, d lǧerḥ ameqqran, axaṭer d amdan, d argaz ameqqran i ɣ-iǧǧan, yerna d amdan ur yeqqaren ara aḥeqq nekk. Ass-agi ad as-nini i baba, nekk ad as-iniɣ i baba, u ad as-iniɣ i Crif Ḥamani, semḥ-aneɣ ɣef leɛtab tɛetbeḍ akkelli ɣef teqbaylit, ɣef leɛtab tɛetbeḍ akkelli ɣef ɣef twacult-nneɣ déjà, en tant que fils, ɣef twacult n tẓuri akken ma tella di tmurt n Lezzayer. Ad t-yerḥem Rebbi, voilà, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akka d-tusam. Yiwen wexxam d atmaten, lukan ad nehder mačči yiwet lḥaǧa ad tt-id-nini, aṭas n leḥwayeǧ, yaqa aṭas n lweqt bac ad nehder. Donc, ad nɛeddi kan akka d abrid. Ansuf yes-wen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, ar l'hommage-agi ad as-nexdem i gma, afennan, acennay. Safi, ass-agi, aseggas segmi d aɣ-iǧǧa. Netta yeǧǧa-yaneɣ, mais lxedma-ines mazal-itt akked-neɣ. D tagi i d ddunit, d abrid ur nexli. Ad ig Rebbi amkan-is di lǧennet, amkan-is di ṛṛeḥma. Ayen ara k-d-iniɣ, nnan-t-id akk lɣaci. D lɛebd qui est humble, rqiq ẓẓerb-is. Yala, d gma, akken i d-nesɛedda ussan-nneɣ di lḥif urrif. Asmi akka, d tagi i ddunit, ijmeɛ-it Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, lehdur-is mazal-iten. Tanemmirt-nwen, ad wen-ifk Rebbi lxir, ncallah. Azul merra fell-awen. Ansuf yes-wen ar dagi Tagragra. Aql-aɣ ass-agi nerza-d i wakken ad s-nerr tajmilt, le premier anniversaire seg wasmi i yewweḍ Crif, yeɛfu Rebbi. D yiwen ufennan, yeɛni, ad k-iniɣ d tigejdit gar tgejda ifennanen n teqbaylit. Netta yeǧǧa-yaɣ, d tafekkest kan i ɣ-yeǧǧan, umeɛna ayen d-yeǧǧa d agerruj ad iqqim akka i lebda. Tisutwin ara d-yekkren ad d-afent akk ayen ixdem, axaṭer d yiwen ufennan i yellan yeɛni rqiq i tudert-is, d win yettqadaren lɛibad, d win ixeddmen seg wul-is, yettɛawan ifennanen. Iwweḍ yeɛfu Rebbi, ncallah, amkan-is di ṛṛeḥma. Nekkini si lǧiha-w, rriɣ-as yiwet tejmilt, rriɣ-as yiwet tejmilt, ḍemɛeɣ ad tili di lebɣi-nwen. Tajmilt-agi, rriɣ-as-tt asmi yewweḍ kan yeɛfu Rebbi Crif. Hommage i Crif Ḥamani. Ifeggeḍ yiẓri-w am lemwarad mi sliɣ s tmettant n Crif. Imeṭṭi-w iɣza-yas laḍ alarmi d rrif. Ccfer-im a tiṭ ur tqeggḍeḍ, mi tesriddim tettifif, am lehwa d-yekksen s uzayaḍ, inǧerren iẓra n wasif. Imeṭṭi yeggumma ad yesfeḍ, la iḥerreq zun d aẓarif. Xas tiṭ ur teẓri tayeḍ, cerket imeṭṭi ɣef uḍrif. Ta tella i lmendad n tayeḍ, lewhi-nsent irni aɣilif. Ta tella d tanagit i tayeḍ, sredment ɣef tmettant n Crif. D tafekka-k ara ɣ-yeǧǧen, ad tɣab ɣef allen, taẓuri-k ad tidir lebda. Akud ad d-iger imraren, lfenn-ik ad t-yeg d irebban, ad t-iḥerz, ad t-iqqen i tsuta. Tudert-ik d tin ifazen, treẓneḍ tikli-k gar medden, ccna-k idhen s uḥiḥa. Taqbaylit d tin i k-yerḥan. Ad tqeggḍeḍ imeslayen, terriḍ i tmedyazt lqima. Terẓeḍ leqyud ifergan, tcebbḥeḍ aẓawan, s ur-ic tergagi snitra. Ad t-id-iniɣ gar-awen. Anwa akka ara yeskiddben ma nniɣ-awen Crif d amedya? Ad t-id-iniɣ seg wul zeddigen, neɣ d itri gar yitran, lfenn-is deg igenwan yeḍwa. Isem-is uraɣ d win yuran, deg umezruy yeɣzan yeḍban, zzman di zzman ireṣṣa. Lmux ula yettfuru, akken kan ad d-iṣeggem asefru, d tajmilt i mmi-s n Tegragra. Teǧǧiḍ-d ayen ur nfennu, ayen tzerɛeḍ ad igmu, ad yefti, ad yefk ṣṣaba. Isem-ik d lɛezz ad s-nernu, idles fell-ak ad yecfu, i as-terriḍ di lqima. Agdud d anag ad yecfu, d awezɣi ad ak-yettu, tussna-k tehni iqerra. Ruḥ, ruḥ a Crif tura sgunfu, ncallah amkan-ik di ṛṛeḥma, ncallah amkan-ik di ṛṛeḥma, ncallah amkan-ik di ṛṛeḥma. Tanemmirt-nwen. Tazwara, ad d-nini azul fell-awen. Nekkini nessen-as Amin comme fan et artiste. I d-yusan si tɣiwant n Buɣni i yeɣran le village Tafsa Bumad. Ass-agi nerza-d l'hommage-agi n Dda Crif, ad t-yerḥem Rebbi. Bon, acu ad d-nini ɣef Dda Crif? Dda Crif d anaẓur, d win iqedcen, d win iɛetben, D win yefkan akk tazmert-is i la culture-agi neɣ la culture kabyle, bien sûr, berbère, amaziɣ. Autant que fan, kac ad hedreɣ fell-as, ad d-iniɣ akken ɣef lfenn-is, ad nehder ɣef lfenn-is, ad nehder acu nwala, acu d-nefhem ɣur-s. Irebba-yaɣ-d s lfenn-is. Mi ara tmuqel le répertoire-ines akkelli, tizlatin-ines akkelli, seg wasmi i yebda armi d asmi i yewweḍ leɛfu Rebbi. Tizlatin-ines d tigad yettrebbin, d tigad yettaken afud i umdan, i tudert. D win yemmalen iberdan s tezlatin-is. D win yettrebbin leɛqul i yimeẓyanen d imeqqranen d ilemmasen. D win yettaken afud toujours, toujours, toujours i umdan. Tizlatin-is d ddwa. Yerna acu ad d-nini tura nekkni, tura ad d-nini akk fell-as drus. Ggunaɣ deg ad d-nesnini ad isgunfu di talwit, s rrezq Rebbi lǧennet. Wigad ifennanen-agi i d-isenkaren akkagi, ncallah ad ten-iǧɛel Rebbi si ṣṣafaqa-ines. Tban abrid-agi, comme i d-yewwi Dda Crif, ad t-yerḥem Rebbi. Zeddig lfenn-is, zeddig idammen-is. Akka, neǧǧa-yawen lehna. Ad isgunfu di talwit, ad yerḥem Rebbi akk ifennanen yemmuten, wigad yemmuten akk. Fell-awen. Lḥaṣul, ass-agi s leḥzen d ameqqran. Nekkini wwi yecban s wacu i d-xedmeɣ quelque part dagi, bac akkenni ad ncommémorer la première année, winna-s, le décès n Crif. Crif, acu awen-iniɣ, il avait une certaine prédisposition depuis son jeune âge. Seg wasmi meẓẓiy-is, nekk je fais un témoignage ɣef temẓi beaucoup plus, mačči ma akkagi meqqer. Mi meẓẓiy-is neɣra akkenni, d'ailleurs, yella ma Mɛemmer akkenni neɣra, dagi deg unat di Tgemmut. C'était quelqu'un qui était déjà prédisposé à la chanson, à l'art en général, mais à la chanson particulièrement. C'est quelqu'un, pour l'anecdote, ad neffeɣ en récréation, il se contentait des 10 minutes de la récréation, ad nruḥ derrière les classes, il y avait un buisson, yesfer dinna une petite guitare de fortune, ad tt-id-yejbed, la guitare-nni tettwaxdem s ubidun-nni n Esso avec une manche, d tancirt. Ad tt-id-yejbed, il se contentait de chanter une ou deux chansons n Ayt Mengellat. À l'époque, déjà. En 67 déjà, nekkni dɣa imir-nni i yebda Ayt Mengellat. En 67 déjà, il a appris les toutes premières chansons n Ayt Mengellat, pour vous dire. Ama di tiyita, ama les textes. Donc c'était quelqu'un qui était vraiment prédisposé à la chanson. Acu awen-iniɣ, il y a plusieurs anecdotes. Yiwet, particulièrement, nella à Alger ensemble daɣen, parce que syagi, mbeɛd daɣen nruḥ, netta yezdeɣ dinna di la Sidi Bic. Nekkini kif kif dinna di la rue d'Isly i lliɣ, i nezdeɣ, le logement familial. Nettemlili dinna, yiwet tikkelt nɛedda-d di Tontonville. Nufa Anissa, la chanteuse Anissa, avec Slimani. La leḥḥun. Netta tellement il avait un penchant à la chanson, u yernu iḥemmel daɣen Anissa, hein. Il fredonnait même ses chansons. Qu'est-ce qu'il a fait? Yenna-k kker ad ten-neḍfer. La ten-neṭṭafar, ad ten-neṭṭafar, ad ten-neṭṭafar. Wa ɣer wwḍen. Wwḍen armi d la RTA, la rue Hoche. C'était juste pour le plaisir de côtoyer quelque temps deux grands artistes imir-nni. Donc c'est pour vous dire belli il avait vraiment une prédisposition pour devenir un grand chanteur. Et, di tmurt-is, on se voyait de temps en temps, Madias. C'est quelqu'un de magnanime. Iḥemmel lɣaci, ḥemmlen-t lɣaci. D bab n wawal, d bab n nnif. U yernu, du point de vue artistique, c'est quelqu'un qui a tout le temps utilisé le bon mot. Il a choisi toujours le bon mot, surtout un vocabulaire ikumaṣan yettruḥu, netta yejbed-it-id. Donc, d acu ara nini? Ad t-irḥem Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi dagi, ad d-yazen ṣṣber i twacult-is. Ncallah, akka ad tdum chaque année, ncallah ya Rebbi, ur t-ntettu ara. Mada bik, mada bina, lukan ad xedmen une fondation Crif Ḥamani, parce que Crif Ḥamani d amedyaz, mais surtout, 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 d bab n nnif, d bab n tirrugza. Qqimew di lehna.